Сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъ нымад ӕрцыд Уӕрӕсейы хуыздӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕй иуыл. Ахӕм аргъ ын скодтой ӕппӕтуӕрӕсеон форумы Кисловодскы. Проекты нӕ республикӕ архайдта фыццаг хатт. Фыццаг бынат райсыныл тох кодтой нӕ бӕстӕйы хуыздӕр санаторитӕ. Тӕмискъы центр форумы равдыста минералон донӕй ӕмӕ ӕрдзон уавӕртӕй куыд ис хи дзӕбӕхгӕнӕн, уый тыххӕй иртасӕн куыстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Тӕмисчы специалистты методикӕйӕн жюри аккаг аргъ скодта. Центры директор Цӕгӕраты Зӕринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй иртасӕн куыст сын рауад бындурон. Сӕхи кусджытӕй уӕлдай сын баххуыс кодтой Пятигорскы наукон-иртасӕн институты минӕвӕрттӕ дӕр. Разамынд тынг зӕрдиагӕй архайы, цӕмӕй канд улӕфынмӕ ма ӕрбацӕуой, фӕлӕ райсой ӕнӕниздзинад, фидар ӕнӕниздзинад. Мӕ у нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Рынчынтӕ дӕр сӕ нӕ хонӕм, фӕлӕ сты, куы рбацӕуынц, уӕд фӕзӕгъынц, мах ма уӕм ноджыдӕр ӕрцӕудзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ адӕймаджы разӕнгард кӕны.